Ase obochori obonene bore bosio, igo bagochia gochora omorai bw'ebikorwa, naende mbari gochia korigereria nkiama ki'omorai oyio akorwa. Ase batebiire babeire bakong'ainwa ase amatuko amange, na abarai mbari kobaikeraneria chiira babeire bakobarira. Omoriki oito Ndemo Stephen nigo atara chinsemo ao ao ime y'ecounty ya Kisii na gotwariganeria oroboti rokobwatia. Nonya obochori obonene bore ang'e nabaraikoni chimanifesto chiabo, ntware komanya ebirengererio bi'abamenyi b'ecounty ya Kisii igoro ya keria barabe bakorigereria ase baria baraakere chikura chiabo. Egento nare gotebia abasae baminto, nonya uchumi yabeire enkong'u, ebibesa biria bakoba bakoegwa na abanasiasa ebire ebike, nare gotebia abanasiasa moso abayouth baito, tiga babe bakorengereria egento eke bagokora negento ekebe, abanasiasa aba tiga barete abana babo baye frontline mstari wa mbere, erinde abasae aba nabo barore ng'aki abana ba abanasiasa aba mbatang'aine motwe tiga ngotwabwati korwa magega. So, Bono are ko request abasae bare Kisii county iga iga mbabase gotumekwa na abanasiasa whatsoever. Egento ndaganie omochori oito torachore oratokonye ase echiro ya Keumbu, atoagachere chisheds ase tokoigama, atoroserie estage na gotorigereria ase ensemo y'ebango. Egecho tobete tochore abarai baria toroche baratokonye, naende togosaba Nyasaye ase ekio toete koba mokwa, tochore abarai babotoeretu. Eng'ana y'abarai gotaikerani chiira bakwenana kere bakorigia chikura, negento baichanerete mono. Onye abarai baikeranie chinsemo chiabo amaigeto, na chiira chimbarigerete abaira babo. Naende nkorabateebie, Rigereria omorero orache kobakonya. Yakorigereria emieri okwegwa, ekiagera emieri tori gocha koria emiaka tano. Rigereria omoraai, ekero kwaeirwe emiamocho yao, igo kwanire ekura yao. Kaa omoraai oroche orache gogosomeria abana, orache koagacha chipara, naende akonye nyaribari yaito na Kenya engima gaki. Nigo bono basabire abarai bare getii na baria bakorigia ebirogo gotwara emeroberio emiya y'ogotooria uchumi y'ense eyio yakong'eire abange. Naki togosaba eserekari yaito bono iga, ebituma twankora chiringi hamsini egorogoro, ebire imi na hamsini. Etokumeti nkenya ki tomenyete, emechando ki etobwate. Abarai baito more getii gaki tetorababori, Raila, Ruto, tetorababori buna inwe abanto baito gaki inwe motaete oborai mambia inwe mambia ende, nkoramore Kenya. Uchumi eye inwe abanyene ng'aki moroche moratokonye, mono mono ase esection y'amaguta. Nero kera omonto akorire amaguta ye ching'eni, ne chindagera chiakong'ire amagori. Inki kegenderete bono gaki Kenya eye yaito, ase eng'encho twensi nabakenya tore. Ogosaba kwabo bono nase abanasiasa gweakire koka ase omorembe, batari gosegeta abasae bobe. Ekero tokoratebwa naki abasae nabo ebiongosi bia mambia, igo bono nditogocha koba abarai, nonche igaa nesokire, ninche monkonye buna omosae. Amatuko emia eyemo emerongo etato na atano na atato goika obochori obonene, nigo bono abarai basabirwe goikerania chisera barabe bakoonia ase abaaki chikura, erio gosegeta amagenderero. Koripotera egetaseni kia Ndizi TV, erieta riane, Ndemo Steven.